Hrafnsauga er fyrsta bókin í æsispennandi sagnaflokki þar sem blóðgaldrar, leyndarmál og gleymdar óvættir ógna veröldinni. Ævintýraleg saga sem hlaut íslensku barnabókaverðlaunin. Steinskrípin er ævintýrasaga úr veröld þar sem hrikalegar ófreskjur ráða ríkjum. Tveir úlingar freista þess að sigrast á skrípunum en eru þau síðasta fólkið á jörðinni. Vaka Helgafell.